Den Arong Karbi Lo Charli Asong ahin pen patirpi ponsi Matijong niphai krepho arni Den Arong ahavar kedo-an school atum aphan pha ponsi Den Arong Sericulture IB asai hem along Inter School Quiz Competition cum Extempore Speech kepaman pon. Inter School Quiz Competition cum Extempore Speech kachepatik chengche aphrang Karbi Lo Charli Asong alama Den Arong Karbi Lo Charli Asong amaiphu Kensing Killing pensi lama pangjar ponsi kachikimo amilur abarim amaiphu Rajesh Timung pen kai ponsi quiz competition cum extempore speech pangcheng pon. Bangso along KSA Central Executive Committee amaiphu Mirjeng Kro lapen Dhorom Singh Kro, Board Chairman of Tourism Department lapen Dhaneswar Teron, Principal, Chinthong Ronghang English Higher Secondary School anparta manpeng kethe kiding atum chetongdunsi ingsamjin pen pechun pon. Kre-isi school pen chepate-et pen non labangso prize mate nong epi-et pen nelitum labangso ajaimek along nangchetongdun, nelitum klemrappet KSA head branch do-an, Den Arong aro along lapen advisor lapen nelitum kachinghon ex president secretary do-an lapen regional committee lapen central committee, ilitum kachinghon Sir Mirjeng Kro alanglitum sitame labangso ajaimek along nangchetongdun thek apot alanglitum sitame suri suri akardom pajirlo. News report, Karbi Anglong Live.